Rob Hughes ydi hwn. Oedd o'n gwybod bod Darren Thomas tu allan efo Thomas! Ar y cenni cynta! Yn rhoi Caernarfon ar y blaen. 5 munud wedi mynd ar yr ofal. A Darren Thomas yn sgorio i gol gynta ers dechrau Hydref i bedwerydd o'r tymor. Hughes yn colli'r meddiant. A Naim Arsan di hwn. Cyrlamin i flaen, a Ryan Williams di llithro. Ac arbediad hanfodol gan Josh Tippett i rwystro Adam Rosgro rhag dod â Bala'n gyfartal. Higonol gyntaf Bala. Mendes sy'n ei chymryd i! A mae'r ymwelwyr yn gyfartal. Anthony Kay oedd yno ar y postyn pella. Peniad rhydd i'r chwaraewr 20 oed. Ac ar ôl 9 munud, mae'r Bala wedi taro nôl, a mae'n 1-1. Rosgro yn mynd i hun! Ac oedd hi'n ymdrech uchelgeisiol, ond fi o bron i Adam Rosgro, grymanu'r bêl tu mewn i'r postyn pella. Rosgro. Luke Wall tu allan iddo fo. Dyma fo Wall. Wall yn cael ei groesiad i mewn! A'r peniad gan George Newell. Bron a chanfod cefn yr hwyd. Mae yna gyfle fan hyn i'r ymwelwyr dorri. Newell ar draws y cae. Lysana Mendes yn tynnu'r bêl i lawr ar ei frest. A Ryan Williams yn tynnu Mendes i lawr ac yn gweld cerdyn coch. Ac ar ôl hanner awr, mae'r tîm cartra i lawr i 10 dyn. A fe nath Mendes yn wych i dynnu'r bêl na i lawr. Ac ebos na goni bai, mi oedd hi'n drosedd gan Ryan Williams. Ond mae yna rhywfaint o anghrediniaeth ymysg chwaraewyr a maen Caernarfon. Doedden nhw ddim yn disgwyl na cardyn coch oedd ddim yn mynd i fod. 4 dyn yn y wal. Mendes codi'r bêl tuag at y postyn pella! A'r peniad gan Nathan Peat yn syth at Josh Tippett. Mendes efo'r gic unwaith eto. Tu hwnt i Peat Troma. Wedi disgyn i Wall! A Tippett yn gwneud yr arbediad. Kay. Cymryd y gic rhydd yn sydyn. Gweld bod gan Mendes le ar yr ochr draw. Mendes heibio 1 dyn. Cyffyrddiad Peat yn ôl at Mendes! A mae wedi cael ei ffenio i mewn gan George Newell. A nachi gol oedd hwnna. Symudiad gwych gan yr ymwelwyr. A Mendes yn codi'r bêl i mewn i'r cwrs Cosby ac yn parhau efo'i rediad. A mae'n bosib na i gol o fydd hi. Bradley. Penderfynu mynd yn ôl at Lori Bell ac yn rhoi Bell o dan chydig o bwysa. A mae George Newell di dwyn y meddiant. A Tippett allan yn sydyn i wneud arbediad arall. Gymaint o le White wthio ymlaen. Codi'r bêl tuag at Rosgro. Nôl at Wall! A mae'n 2-1 i'r Bala. 9fed gol y tymor i Luke Wall. Peniad Rosgro yn ôl at efo. A fe darodd Luke Wall honna yn berffaith. Joseph O a Rithyr i lawr ar asgell chwith. Tu mewn at Bradley. A'r bêl yn taro Nathan Peat. A mae'n Caernarfon yn sicr na taro'i fraich o nathi. Mendes. Brwydro hefo Sean Bradley. Ac yn cael ei groesiad i mewn. A lle mae hwnna'n mynd i ddisgyn. O bron i ddisgyn i mewn i'r rwyd. A di heb cael ei chlirio eto. A gol i Shannon. Oedd yno yn y canol yn disgwyl amdani. A mae'n 4-1. Fow yn trio cario'r bêl allan o'r cefn ac yn ildio'r meddiant i Mendes. Rosgro! A Tippett yn gwneud yr arbediad. A Griff John yn clirio. White. Canfo James Davies. Davies yn y cwrs Cosby! A mae'n 5-1. James Davies yn canfod y rhwyd
am yr ail waith y tymor yma, ac yn yr amser ymanefiadau ar ddiwedd y 90, efo'r ofal bellach yn wag, mae Bala wedi mynd 5-1 ar y blaen. Dwi'n meddwl y dyfarnwr yn absolutely ffantastig heddiw. Dwi'n meddwl mod i gael gêm gwych, fod i bod y gorau'r blwyddyn, a dyna beth rhaid ni cymryd heddiw. I thought Caernarfon started the game really well, went 1-0 up, then caused us a few problems in the first 15 minutes, and then we equalised straight after they went 1-0 up. And then the sending off has obviously changed the game, but we've been really good to go about our job really well. When they went down to 10 men, because sometimes you'd be lethargic, and obviously we've won with 10 men twice this year. And sometimes it can go for you, sometimes it doesn't, but the players have got to make it go for you. Dwi'n meddwl y gêm yn gêm weddol i'r neutral, a ni dal creu cyfleoedd yn erbyn nhw a chwarae dipyn o pêl-droed, ond rhaid ni ddim ildio golio fel ydyn ni.